Mơ̆ng anai mơguah anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing. Tơlơi anai mơdah hăng tơlơi yơh lĕ, abih bang hăng tơlơi hơdip arăng pơkơtuai kơ lĕ kơ tơlơi hmâo rŭng ƀơi anih kring Dak Lak, xã Êk Tuơ, huyện Cư Kuin anŭn. Anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh arăng kơsem tơ ñu, abih bang prŏ ƀing Yuan ñu mơ̆, chỉ trích tơ ñu kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Yua dah ñu ngă ană ƀuôn sang ta rơkiao hơnơ̆ng đơi. Yuan ta lĕ rơkiao hơnơ̆ng đơi lĕ hiư̆m pă lĕ. Ñu mă ji, kiaŏ prai, kiaŏ mă, ayŏng adơi ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ. Wơ̆t ană ƀuôn sang ñu pô yơh, ñu brơi. Mơ̆ng anŭn ƀu djơ̆ công chức nhà nước ƀôdah công an ôh, kiaŏ mă ană ƀuôn sang, wơ̆t ană ƀuôn sang ñu pô, kiaŏ ngă kơ ta. Yuan mơi hmâo tơlơi video hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi mơ̆ng ñu iâu đài RFI, đài Prăng, kơ tơlơi ruă ruê anŭn lĕ yua dah Yuan anŭn lĕ ñu ƀu thâo nŭm nač ôh. Hơnai lĕ ñu čuh lŏm ai tăm yơh ană ƀuôn sang ta, laih dơ̆ng wơ̆t ta čơtngao, wơ̆t ayŏng adơi ƀuôn sang ta ƀing tơpul Yuan ñu pô ñu ƀuh laih. Kơnung djuai ñu ngă soh. Kơnung djuai ñu prai, Đảng Cộng sản lĕ ngă prai kơ ta lĕ ñu čuh lŏm wơ̆t mơnuih ñu iâu mơnuih ñu kiêu bào, truh anih čar čơtngao. Anŭn ruă lui lĕ kiăng hiư̆m pă. Brơi ta ñu iâu pap brơi tơ ñu. Laih yua dah ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam dŏ ƀu năng kiă kriê tŭ ƀĭt hăng anih lŏn čar tơpơngư ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi hmâo tơlơi video, mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơtrĕč rup video ƀơi tlôn anŭn, hăng tơlơi ta kơsem lăng, abih bang tơlơi pơhiăp găl hă. Ƀôdah hiư̆m pă. Anŭn wơ̆t mơi hăng ih ta kơsem lăng, ñu pơhiăp tơlơi Yuan, dah mơi bang, wơ̆t ƀuôn sang, ƀuôn sang kơ tơlơi ta kiăng ta hmư̆ pơñen thâo pơklă. Anŭn lu ayŏng adơi ta lĕ, ană Jrai pê ta mơ̆, dŏ anih čar čơtngao. Ană Jrai pê ta mơ̆, ƀu thâo krăn ôh kơ bruă kơđi čar. Jring Jrai Đê Bơhnar ta mơ̆, dŏ pơ čar Mi dih. Lĕ kơ bruă ta soh yơh. Khủng bố. Ih ƀuh yơh. Lu yơh ta, tơdah ta mơ̆ tui sem anŭn ta tlaih yơh. Arăng pô, arăng ka ƀu lĕ ta khủng bố ôh mĕt wa. Yua hơget ană Jrai pô, lŏn ta pô, hma ta pô, ta lĕ ta khủng bố dơ̆ng. Yua anŭn ta dŏ kơsem lăng ră anai tơm ƀing pơhiăp, tơm ƀing mưh mưč kơ ayŏng adơi ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ ñu či kăp, ñu či pưp ƀơi anăp ƀing ană ƀuôn sang phŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ñu ƀu thâo plih ôh tơlơi pơmĭn ñu mơsĕ anŭn. Khă dah ñu đaŏ, khă dah ñu mục sư tơ mơ̆. Yua anai, mơi brơi ih sem lăng anai. Khi vụ tấn công hai đồn công an xã ở trên Tây Nguyên xảy ra, thì đã xuất hiện vô số các video quay lại cảnh người Kinh sinh sống ở địa phương cầm gậy gộc săn đuổi những người Thượng bản địa. Trong nhiều video thì người ta hầu hết không có bằng chứng gì, cứ thấy thanh niên người Thượng là hò hét đuổi theo, rồi khi bắt được thì đánh và trói lại, bất chấp sự có mặt của cảnh sát. Rồi nhiều người Thượng bản địa đã phải cầu cứu trên mạng xã hội vì người nhà của họ bị bắt trói rồi đem về đồn công an mà không hề hiểu chuyện gì đang xảy ra. Mặt mũi của họ bị lan truyền trên cõi internet như thể họ chính là kẻ khủng bố. Không khó để tưởng tượng ra cảm giác của người Thượng sinh sống ở hai xã Ea Tiêu và Ea Ktur. Anŭn anai ƀuh laih kơ tơlơi arăng phân tích hăng tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi ƀing ñu abih bang bruă hăng tơlơi ñu ngă. Anŭn ñu kiăng prai abih bang arăng ƀuh laih tơm dŭng ta ană Jrai pê ta mơak mơ̆. Ƀing Yuan ñu thâo mĕt wa, ƀu djơ̆ Yuan ñu ƀu thâo ôh ñu dŏ hăng ta ñu thâo. Ñu hơdip ƀu hiam, hơdip ƀu klă, hiư̆m pă ta mơak mơ̆. Yua ih dŏ ƀơi plă tơngan, yua ană ƀuôn sang ta dŏ ƀơi plă tơngan ñu anai yơh. Ta lĕ ƀu hiăp tơ ñu. Samơ̆ dŭng pham ta pơkŏn hiư̆m pă Yuan. Kơ Đảng Cộng sản anai hiư̆m pă ta mĭn. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Abih bang bruă hăng anŭn. Anăm mĭn ôh lĕ kơnuk Đảng Cộng sản ñu hăng ñu hiam. Wơ̆t Yuan Bắc, Yuan Việt Nam. Ñu mơsĕ sa đôč. Yua hơget ñu dŏ amăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu phŏ ngă tơ anŭn yơh. Samơ̆ ñu lĕ ƀu thâo hiư̆m pă, wơ̆t ană ƀuôn sang mơ̆ng miền Bắc dih ñu iâu dân Bắc Kỳ. Ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ kiăng ñu ngă bruă dŏ amăng kơnuk kơna ôh, dŏ amăng xã, dŏ amăng huyện ôh, ñu kiăng pơdjai ta, kiăng mă ta. Ƀing ñu ană plơi ñu kiăng pơdjai ta mơ̆. Yua hơget ñu kiăng dập tắt mơnuih sua. Mơnuih Tây Nguyên tăm tăm yơh. Ñu iâu diệt chủng tăm ñu kiăng. Kiăng tơlơi pơmĭn tơ ñu anŭn. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơ mơnit dơ̆ng tơlơi video dơ̆ng. Sợ hãi, lo lắng và bất an trong hiện tại, chắc là không ai dám ra khỏi nhà, mà có ở nhà thì cũng phải chốt đóng then cài, nơm nớp lo sợ. Nhưng điều đó phải được thực hiện bởi lực lượng chấp pháp có thẩm quyền, chứ không phải là một cuộc săn lùng mất kiểm soát như đang diễn ra hiện tại. Việc chính quyền địa phương cho phép điều này xảy ra sẽ dẫn đến hậu quả tai hại và kéo dài. Nó sẽ khoét sâu vào sự hiềm khích giữa người Kinh và người Thượng bản địa. Do đó, không bao giờ đạt được cái mà chính quyền vẫn luôn tuyên truyền là đại đoàn kết dân tộc. Những người Thượng bản địa vì bị đối xử một cách vô pháp và vô nhân đạo, hoặc vì chứng kiến cảnh đồng bào của họ bị đối xử như vậy, sẽ nảy sinh tâm lý thù hận. Có thể bản thân họ trước đây phản đối việc tấn công cơ quan chính quyền, nhưng giờ đây khi bị ngược đãi như vậy, sẽ có thể bị cực đoan hóa và trở nên bạo lực. Bạo lực không bao Yuan ih hmư̆ kơ pơtĕn thâo pơklă laih kơ tơlơi pơhiăp, ƀing Yuan ñu lĕ anai lĕ. Tôi đại đoàn kết dân tộc. Hiư̆m pă tŏ mơ̆ hrơi anai, mĕt wa. Ta ƀuh. Ta đại đoàn kết dân tộc anŭn mơ̆. Tŏ mơ̆ hrơi anai, mơ̆ng anai, mă mơ̆ng hrơi pơtuh pơphao anŭn. Ƀơi anih dua trụ sở anŭn. Ia Tiêu, wa Ia Ktur. Ƀơi dua boh să anai. Hiư̆m pă, tơka tơkăng mơak mơ̆. Anŭn tơlơi anai lĕ, mơak lĕ. Ană ƀôn sang ta ƀu hmâo mơak hăng ñu rŏng tah. Ñu mă krư̆, mă čăm piêng, mă mơdjai kơ ta hiư̆m pă ta mơak hăng ñu lĕ. Wơ̆t ană plơi pla ñu pô ta lĕ ta hrơi đăm brơi blan đăm dih, ƀuh, ană plơi pla ñu mơak hăng ta lah. Kơnuk kơna ñu yơh ƀu mơak. Pơ hmâo tơlơi truh tơ anai hiư̆m pă, wơ̆t ană plơi pla ñu tăm yơh kiaŏ mă, kiaŏ puh, kiaŏ dar ta, kiaŏ mă ta. Či ƀai đại đoàn kết dân tộc anŭn. Tơdah ñu lĕ ană plơi pla ñu phu pô, ană plơi pla ñu dŏ pơ ta dih. Ñu hmâo bruă kơt ôh, bruă kơnuk kơna lĕ hăng ñu, ñu kơnuk kơna đôč, ană ƀôn sang kơnuk kơna lĕ ñu kiaŏ mă yơh bruă ñu. Laih dơ̆ng ñu ƀuh ană čơrơbê ta, ană plơi pla ñu mơ̆, ƀuh ană čơrơbê ta ñu mă pơdăp brơi, ƀôdah hiư̆m pă, črâo pơčrĕ đuaĭ. Anŭn lĕ jing ta yap ñu. Hăng ta ñu pơthâo kơ ta ñu mơsĕ ană plơi pla đôč, ñu lĕ hăng ta lĕ jing ta đoàn kết mơ̆ ta ñu. Ta lĕ hmâo bruă hăng kơnuk kơna, ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng kơnuk ană ƀôn sang ôh. Ană ƀôn sang ñu, ih ƀuh yơh. Chính anai ñu lĕ đại đoàn kết dân tộc, ta thâo đại đoàn kết mơ̆. Tui ta ƀuh. Ta ƀu thâo ta. Anŭn anai Yuan thŭng Yuan tơr, ƀu mơsĕ sa luč mĕt wa. Ƀing ta anăm čruk jơlan ôh, kơ tơlơi anai. Anŭn ih thâo laih hrơi tăm brơi, mơi ruă ruê kơ hrơi tăm dih. Tơpul cộng sản anai nao pă čăt ngao, nao bưp kêu gọi cộng đồng nước ngoài, người kiều bào kiăng đoàn kết. Laih dơ̆ng kiăng djru kơ lŏn čar Việt Nam đĭ pơyar tơlơi sĭ mơnia tơlơi pi ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng kiăng thúc đẩy kơ tơlơi gum gôp đĭ pơyar kơ tơlơi sĭ mơnia dram gơnam. Laih dơ̆ng mơ̆ kiăng mơnuih čăt ngao djru tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai. Mơ̆ng anŭn lĕ trong nước Việt Nam hă anai lĕ lŏn čar tơpơngư ta hă anai lĕ ta hă ñu yâo. Tơ kẻ thù sắc tộc. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm hơmơi kơ ƀuh, ruă ruê kơ tơlơi anai brơi ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen thâo pơklă. Hiư̆m pă ta jing, hiư̆m pă ta kiăng. Ƀing Yuan anai. Ta hă anai rĭm rĭm čô mơnuih ană mơ̆ng tơña Đêga ta, ta hăng Yuan ƀu thâo nao ngă tŏ ta. Abih Yuan wơ̆t đơ̆ng kông laih. Tơdah ta lĕ ană plơi ñu ƀu thâo bruă ôh ană plơi ñu. Ta pap brơi ñu wơ̆t, yua dah ñu ană plơi pla ta ñu ƀuh ƀơ̆ng mơsĕ ta mơ̆. Ta hơdip ñu, ñu hơdip ta, ta hil lăm bruă kơnuk kơna ñu anai anai. Pơ ta hil hăng ñu hă anai lĕ wơ̆t ană ƀôn sang ñu yơh kiaŏ puh, kiaŏ mă, djă tơlŏ, djă gai, djă tơpŏk, kiaŏ sơkoh, kiaŏ sơmă ta lĕ. Hiư̆m pă ta mĭn. Bruă anai lĕ ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng ană ƀôn sang ñu pô ôh, bruă anai ta hăng kơnuk kơna. Bruă kơnuk kơna hăng kơnuk kơna, kơnuk kơna yơh kiaŏ mă, kơnuk kơna yơh kiaŏ čăm, kơnuk kơna yơh kiaŏ pơdjai. Anai yơh. Ƀu hiư̆m pă liên quan truh ană plơi pla ñu. Anŭn ta hă anai arăng tŏng mơ̆ng trang mạng xã hội hă anai arăng ƀuh pĭ păng. Ană ƀôn sang ñu pô kiaŏ prai, kiaŏ prai ta pô. Ñu hăng ană ƀôn sang ñu hă sa đôč, ñu kiăng pơdjai ană Tây Nguyên đôč sel sel đôč. Yua anŭn mơ̆n wă. Anŭn mơi brơi ih ta hmư̆ dơ̆ng tơlơi video anai. Giờ là giải pháp, chính quyền địa phương phải ngay lập tức chấm dứt cảnh người Kinh săn lùng người Thượng bản địa và xin lỗi những người bị bắt nhầm, đồng thời tiếp xúc với cộng đồng người Thượng bản địa để bảo đảm họ không phải sống trong sợ hãi. Tâm lý giết nhầm còn hơn bỏ sót chính là nguyên nhân dẫn đến những hậu quả vô cùng thê lương. Một quốc gia có pháp luật và có trật tự thì không thể cho phép tồn tại tâm lý đó. Đối với những người hiện đã bị bắt vì thuộc diện tình nghi, nên nhớ họ mới chỉ là nghi phạm, tức là họ vẫn đang vô tội, thì phải bảo đảm quyền lợi của họ như một công dân với đầy đủ tư cách. Chỉ tòa án mới có thể kết tội họ, và cho đến khi họ bị tòa tuyên án, thì không ai được phép đối xử với họ như tội phạm, tức là không được tra tấn, bức cung. Anai ih ƀuh laih, tui hăng ñu lĕ anŭn. Bắt nhầm hơn bỏ sót. Tơlơi anŭn khŏm pơdơi ñu lĕ ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng, brơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam pơrơkâo tơlơi khăp, tơlơi pap. Mơ̆ng pô hlơi ñu mă ñăm anŭn. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu mă ñu iâu tình nghi. Ƀu dưi tra tấn, ƀu dưi nhục hình sa mta hơget ôh. Brơi đảm bảo ñu hmâo tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng tơña hăng tơlơi hiam klă. Tơlơi phat kơđi, ƀôdah soh, ƀôdah djơ̆. Ñu hăng tòa án, viện kiểm sát. Dưi phat kơđi ñu. Ană ƀôn sang wơ̆t huyện, wơ̆t xã. Wơ̆t ană ƀôn sang ƀu dưi phat kơđi. Yua hơget ană ƀôn sang bruă ñu lĕ kơnơ̆ng hơdip ană ƀôn sang đôč. Ană ƀôn sang Yuan. Pơ mơnuih ta ană čri pê ta hmâo bruă hăng kơnuk kơna. Brơi kơnuk kơna phat kơđi, tlah kơđi. Kiăng thâo găl. Yuan ƀă, ih ƀuh ñu bình luận kơ tơlơi tlaih čun kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai. Hiư̆m pă kơ tương lai. Anŭn ta mơi ruai tlaih čun kiăng kơ ñu lĕ anŭn mĕt wa. Săm ta hăng ñu ƀu hmâo liên quan ta ƀu kiăng chấm dứt hơdai ñu. Khă dah ñu mơi mơi čuh lum čun ŭt ta ƀu thâo krăn kơ ñu. Ta hơdip hăng ñu ta. Yua dah hơdip hăng ñu tŭm gưl dua gưl anai laih. Ñu kiăng pơdjai sel luč mĕt wa. Đơi ƀing ih krăp sem lăng kơ tơlơi ñu pơhiăp anai. Ƀing Yuan ñu pơhiăp anai čuh lum kơ ană ƀôn sang kiăng kơnuk kơna, cộng sản kiăng plih. Laih dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang ta. Đơi anŭn tŭm ñu pơhiăp. Dùng nhục hình để khép họ vào những tội mà họ không làm. Đây là phép thử để cho thấy mức độ văn minh của nhà nước và cũng là thử thách đối với quan điểm mà người Việt bấy lâu nay vẫn hay nói rằng bản thân chúng ta là một dân tộc hòa hiếu, chịu trách nhiệm trước pháp luật. Còn nếu đánh đập, bắt bớ, bỏ tù sai người thì lại sinh ra bất công mới với hệ lụy khó lường. Vụ nổ súng ở Đắk Lắk, mâu thuẫn âm ỉ từ lâu khó có thể là sự bột phát. Sự kiện ở Đắk Lắk vào hôm Chủ nhật 11 tháng 6 năm 2023 là một sự kiện hết sức bất ngờ và có thể là một biến cố lớn nhất thuộc loại này từ ít nhất một chục năm trở lại đây. Cũng có gợi ý từ trong giới quan sát tình hình Việt Nam cho rằng nhân dịp này, chính quyền Việt Nam có thể xem lại một số chính sách của họ đối với Đắk Lắk và với nhiều nơi khác có các cư dân bản địa đang sinh sống như tại Tây Nguyên nói chung. Nhà nghiên cứu và phân tích chính sách công của Việt Nam đã nói: "Tôi cảm thấy bất ngờ không chỉ với công chúng mà cả với chính quyền, không chỉ ở vùng Tây Nguyên mà còn trong cả nước." Cảm nhận ban đầu là như vậy. Còn diễn biến sự việc hết sức phức tạp và những kiểu như vậy chưa từng có ở Việt Nam trong nhiều năm gần đây. Điều đó đặt ra rất nhiều sự lo lắng, băn khoăn. Cũng Yua anŭn tơlơi anŭn ih ƀuh laih tŭm tơlơi mơi yơh tơlơi pih păng mĕt wa ah, kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu mơi mơi kơtam ai đăm yơh ră anai, kơ tơlơi ñu pơhiăp laih dơ̆ng ñu chỉ trích dăng tơ ñu mă bruă ră anai. Anŭn tơlơi pơhing lĕ mơ̆ng đài RFI čar Prăng kơ pơdah tơlơi ruă ruê ƀing kơ đảng cộng sản Việt Nam anai lĕ hiư̆m pă ñu phương hướng. Tơ anŭn. Anŭn mông anai ih hmư̆ laih tơlơi čun kơ mơi ruă ruê hmâo mơnit mông Jrai News Free thưr kơ ană ayŏng ƀôn ta, plơi pla. Sem lăng. Pơñen klă pih păng bruă anăm đing, pih păng bruă ta soh ôh, ta ană ƀôn sang Jrai pê ta hmâo soh sa mta tơkơt ôh. Yuan soh gŏ lŏn ala prai ană čư̆ čan ta. Laih wơ̆t ană ƀôn sang ñu pô, hơnai ăt ta kiăng prai ta mơ̆n, mĕt wa. Djăp video kơ arăng pơdah đĭ arăng ƀuh ră anai. Arăng hil pơmă yơh kơ kơnuk kơna Yuan anai. Anŭn ñu kiăng rơkâo tự trị dơ̆ng, ƀôdah hăng ly khai. Anŭn ta ƀu tŭ ôh, tơlơi tự trị hăng tơ ñu. Anŭn mông anai bơni pih păng ih ƀôn sang khăp ing, hmâo mơnit mông mơi đung lu hloh dơ̆ng. Bơni ră ƀă anai ră ƀă plơi.